ГӀалгӀайчохь шераш лаьцна дӀадаханчу кӀирнах зудий, майрий дерна бехке хила мега аьлла шеко йолуш болчу хаамца, Ӏайна а, Танзилас шайгахь дохка дуккха а дашо ду аьлла, Ӏеха а дина, хан а, меттиг а йиллина дийна дашо хӀумнаш юхкучу туькан долахо долу зудий, майрий. Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело 20 шарахь 2 миллиард герга евро даьккхина Оьрсийчоьнера махкахойн бакъонаш талхорна. Юкъараллин вердикт фондо бинчу хаамца, 1998-гӀачу шарахь дуьйна берриг Страсбургерчу кхеле кхаьчна 148 эзар латкъам. Царах 126 эзар листа тӀеэца мегар доцуш лерина кхело. ГӀалгӀайчоьнан талламан комитето бехке во меттигера оппозиционер Хазбиев Мухьаммад, Евкуров Юнус-Беке а, Ӏедалга а, суьдан системан векалшка а, ницкъаллин структурашка а цабезам кхолларна. Иза кхоалгӀа гӀуллакх ду цунна дуьхьал схьадиллинарг. Хьалхо Хазбиевна бехке диллинера Ӏедалан векалш сийсазбар а, бакъонца доцу герз лелор а. Керлачу бехктакхаман гӀуллакхехула эшам хила лоруш ву хӀинцале талламхоша левина Евкуров. Цу гӀуллакхан бухехь ю Хазбиевс ГӀалгӀайчоь сайта тӀехь арахецна йолу видеоинтервьюш. Малайзин авиакомпанин Боинг 2014-гӀачу шарахь товбеца беттан 17-гӀачу дийнахь Донбассан тӀехула чудаийтина хилла Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъийн 53-гӀачу зенитан ракетан бригадан БУК системо. Цунах лаьцна дӀахьедар дина Нидерландийн прокуратуран векало хилларг къасточу талламан тобанан зорбан конференцехь. Хьалха а талламхошна хууш дара Боинг БУК-х пайда а эцна чудаийтина хилар. Амма талламхоша дийцарехь, церан дуьххьара аьтто баьлла билггал и система муьлха хилла къасто а, иза Оьрсийчоьнан армина хилар тӀечӀагӀдан а. Якутехь цхьана эвларчу вахархочо пхи стаг вийна, герз диттина. Царах цхьаъ бер ду. И хаам бинчу ТАСС агенталло дийцарехь, цул тӀаьхьа и стаг велла, ша-шена тоьхна.